Halleluiah. I vekpi in thukik ni ei leh guai, lungdam ei. Tuni in ah thuzaksakte hong kicing. Ahi in ah tu tunga tu kha bang khathak thunget ni thum sung a kinei siset a giak zo zong kiom. In thupi mahmah pawlpi in ah thunget pen a kihanciam mahmah hi in ah Sia Khai bangin ama vision ah tua bang ciang tawh hi lo lai ding ci a deih lai hi. Thunget nakpi tak kinget sawm mahmah lai hi maw. Biakinn mun thak ah a zing nitak a kitatsat lo a i paizawh nadingin thungetna phawk ding a kici ngiat hi. Khualam ah zong i vaikuan ma zing tungin ah i biakinn mun ah thungen a kipai tangtang ahih manin lai zong i biakinn mun thak pen mawtaw tawh pai leng minute 5 zong kai lo i man ah i nasep kuan kawmin thungen bang pak leng kihiman ding hi. Tua i man ah tua a ngen tan suak ding om leng lunggulh hang ci-in thungetna ah tua sani thungetna ah nakpi takin a kihel a kingen ahih manin tua zong Topan i biakinn mun thak pen a kuang ziahziah a khamei kuang tawh kidim a tatsat loh thungetna Topan hong neihsak zawh dingin ah nakpi takin hel lai ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ei i convenience mah tawh ei hun lemsak hun a va pai ding thu va ngen ding hi lel e. Tua pen a om tan ding a kong zong kihong tan mai ding. Tua ei lemtak ciangin ah minute 5 beek ahi zong, Topa tawh themkhat sung ni khat ahi zong nai khat ahi zong ah cih bangin ah hun lem khat i ngah tak ciang tua thungen a va pai ding kitatsat lo a, khuaivai tung mahmah bang ding ci vaw guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen thungen tan suak ding i pawlpi in na lianpi a sep zawh nading pen thungetna mah a kitangsam bek hi hang mah tawh. Na lianpi sem nuam kei, na lianpi gel kei ahi zongin ah thungetna a om loh tak ciangin na lianpi pen i sep zah ding kisem zo lo ahih manin tuni in ah na lianpi khat i sep zawh nadingin ah thungetna pen ei a ding a dihkah pen a thupi penpen ahih mah bangin ah thungetna pen thupisak mahmah cimtak het lo in ah thungen tangtang ding hi hang cih tua hong gen beh nuam hi ing. Tuni thuzaksakte kician ei. Piang Boih zong thupi mahmah ei. Ngaihno zong sang hi se in ah. Upa Piang Boih bang mah ngaihno zong sang hi in ken thupi sa ing ei tua. Den cei ciah ciah in ah khawm kim interview kul in cei cih khat maw. Ngaihno a zong sang takpi ei maw ci zong maw. Sia Tuang Phu zong bel, Sia Tuang Phu i kammal thak hong zat zong thupi sa ing ei ken maw. Hi in ah, thupi thei mahmah ei. Tom Cing Kim ci ka lam sak. Tom Cing Kim ci na man maw. Hi in ah, collection khat bawlsak leng Tom Kim Cing kici zaw ci, dang ceng tua na zat loh di, na zat, nong zat di. Hi in ah, Tom Cing Kim ci se ciang a, i nuih za pong pate, a man lo hi peuhmah lo maw, u tu tak kizang thei ahi zongin ah. A Tom Kim Cing hi leh cih khat maw. Lungdam mahmah ei tuni i genna khempeuh, i gelna khempeuh Topan thupha hong pia, hong tangtunpih in ah, tu tunga buailate zong lungkimpih mahmah ing, thupi sa ing. A diakdiakin Vannu bang zan nin zong nakpi takin thungetna zong lungdam kiko ziahziah, ama cih mah bangin, laidal a kipia ziau thei mah tawh. Amah kum khat sung pen mission va pai ahih manin ah, aw, laidal nang na zak man ta hi ei, laidal ciau le a kingah napi in. Ahi zongin ah, hua laitak ah commencement ah mah tawh, buaih piakna ngiat ah, ama pumpi mahmah, siate in ah, Pasian phalna tawh, siate in kahsak in, tua buaih la ngiat i cih tak ciang i thungetna pen guaksuak het lo mah tawh. Hi in amah pen kum khat mission a va kuan ahih manin ah, laidal na sang man na ci le a kingah ziau thei thu ahi zongin ah, a tua buaih lakna ngiat ah kihelsak i cih ciang Topa hong angvanna, Pasian hehpihna tangkha ahih manin ah lungdamhuai sa ing. Tuangpite a kipat Pinote Topan thupha hong pia hen la, i maban i masuan ah Topan hong gualzawhpih hen la, i vision-te Topan hong tangtunpih hen la, i ngaihsutna i gelnate Topan hong makaih hen la, i hihna khempeuh ah Topa ompihna, Topa makaihna, Topa i kithuahpihna Topan hong tangsak semsem ta hen cih tua hong gen nuam ing. Teci pangte thupi sa ing. Portland panin tuni in ah a diakdiakin ah a thu eh le nih nei mawk hi ci-a lungdam mahmah maw. Bang hang hiam cih leh nidang ciangin zong hih lai-ah nong kituah uh hi phial zongin, nong zin kik uh hi phial zongin ah hih lai pen na inntek tan nading ngiat uh hi cih zong gen nuam hi hang. Hi in ei pen midang om lo, pawlpi khat, unau khat, sanggam khat i hih manin ah na zinsuk na zintohna uh ah nong bankhak uh leh hih lai pen hong kheng ngei lo ding hi uh teh cih tua gen nuam a ngei. I lungdam tuni-in ah, tomcing kim mah Pasian kammal pulakna nei nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah media-te gei-ah ken bangmah pia man lo, kei kitaklah man, ngap het lo ci mai ni lah, kei hong teci khat hong pang dih ni lah, ta dihdih lai zangah a beisa kal khat sung teng ngap vet lo, ci na kei mai ci ni, ci na kei hi lel. In ci na lua, in sia dang buai zin ding tak ciangin ah na kingapsak loh phamawh lo dia hong cih tak ciangin ah, zan ni pen kingapsak loh a theih loh khat a hong piang ahih ciangin paikhia ahi zongin ah, tuzan ciang ka gawl bel na lua, na cihtak na, gim cihtak gim ahi zongin ah, Topa'n zingsang thosak zo in, kithawithawi in hih lai hong tungsak zo in, ka aw bang bel, dol pian maw, in a suah ding zah suak zo tuan lo ahi zongin ah, Topa'n thupha hong pia in, Topa'n damna hong pia in, hih laitakah i dinkhak, ka din zawh cih pen kei hang hi kei. Hih laitakah, hun tomno khat sungin ah i thungetna inn ah zong thungen kipai in tuate in thu ngetsak a, tua ciangin ah Monday ahi zongin ah, Sani ahi zongin ah, i pawlpi thunget ni cial in ah, Nipi ni ciang hun zang dingte a kipanin ah i kitangsapte thu kingen den ahih manin tunin kei hong ding zo suak hi ing. Nakpitakin ka lungdam, nakpitakin angtang ing. Hin mediate gei-ah ka sermon ding tuni bangmah pia zo lo ahi zongin ah, a lem bangbang, a senpi bangbang in ah, keimah in ah hong sim ciatciat, hong gen ciatciat mai ding hing cih tua hong gen nuam ing ei guai. Hun tomno khat sungin ah i lungngaih khop dingin ah Lai Siangtho kong tangtelna mun nih khawng simin tua khit tak ciang Topa kammal lungngai khawm leng ut hang. A masa in ah Peter masa a lian 1 neu 18 pan 20na. Peter masa a lian 1 a neu 18 pan 20na ah, na pu na pate uh nuntak zia bangmah in a kimang lo nuntakna panin a hong suahtaksak nadingin Pasian in note man dingin a piak pen a man a kiam thei ngun le khamte bang hi lo a, tuuno bangin paubanna a om lo a manpha mahmah Khrist biakna in a hong kipiakna tawh Pasian in note a hong suahtaksak ahi hi. Pasian in hih bang dingin leitung pian ma pekin Khrist a teelsa hi a, note a hong khualna in tuhun nunung ciangin Pasian in note kiangah amah hong lakkhia pan ahi hi. Note a hong khualna in Pasian in tua bangin na sem a, hun nunung ciang hih thu Topan hong lakkhia pan hi. A geel pen leipian ma pek panin ah note suahtak nadingin geel khitsa nei hi. I simkhiat Topan ama kammal thupha hong piaksak ta hen. A zomah Johan a lian 3 27 bang ci hiam cih leh, Judas in tua an a nek khit phetin ama sungah Satan hong lut pah hi. Tua ahih manin Jesu in ama kiangah, na hih ding peuhpeuh hih pah in, a ci hi. Na hih ding peuhpeuh uaikai kei in, sem pah o, a ci hi. Tuni in ah i gen nop thu in ka thulu dingin bang gen nuam ka hiam cih leh, nasep ma-in sep ding sem in. Maw, na khat peuhpeuh nasep ma-in nasep ding sem in, cih tua thulu tawh gen nuam hi hang. I sep ding khat, nasep ding khat, i geel khat om ahi ve. Tua sem ding, tua ci ding, i geel khat om. Ahi hang tua na geel ma i phial zongin ah na geel phetin tua nasep ding pen nasep ding khat geelsa in koih khin ta in a ci ahi ve. Halleluiah. Sep ding geel, a thu a geel, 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 Topa in hong thukimpih leh ci ditdiat pan hih ciang a. Ahi na, tuni in ah kei gen nop in ah Topa in hong thukimpih leh i cih sangin, nasep ding khat, nasep ding pen a om leh tua nasep ding nasep ma-in Topa thukimna a kipatna khempeuh pen a mansa in koih in a ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A mansa koih ding, geelsa a sep ding, nang pen na muh theih sep ding tak ciang ah mite muh lian ah a lakkhiat theih pian ah piangsak ding, tua ma-in sem khin a ci ahi ve. Tua ahih manin laitak ah Jesu pen leipian ma bek a a kigo ding a tuuno ahihna pen Pasian sepsa na nei cihna hi guai. Ahi na, Pasian in leipian ma pek pan a singlamteh tungah si ding Jesu pen sepsa nei, geelsa a koih khin ta. A sep ma-a, hong lah ma-a tua plan om khin ta, kisem khin ta. Tunin tua pen i nuntakna sungah i neih ding lunggulh hi hang. Nang na khat sem nuam, ken na khat sem nuam. Ahi hang a ngaihsun a, a gel a ei nitum bangmah semkhia lo. Topa'n tua ding deih lo hi. Thu um mite pen gel, gel, gel in ah sem nai lo cih pen Topa'n deih lo ve. Ahi na, na gelnate, Late sungah bang ci, na gelna Topa ap in, amah muang in, aman hong sem ding hi ci ve. I gelna pen Topa khut sungah i koih tak ciangin ah, i sep ding pen i tavuan hi in ah, na koihna pen na sepna masa pen hi ei guai. Halleluiah. En koih lopi, ap lopi, hih lopi a, en sep nop tak ciangin ah i gelna tangtung zo lo. Tua ahih manin ah tuni in ah i Lai Siangtho simna tawh kizui in ah, nekkhawm nipi ahih mah bangin nekkhawm piakna tawh kizom ahih manin ah, i sep ma, na khat peuhpeuh sep ma in ah i sep ding cih tawh kizai in ah, tuni in ah sisan vai tawh kikumto leng ut hi hang, sisan vai zong gen nuam hi hang. Biakpiakna, kithoihna, Pasian maipha zong a biakpiakna, Pasian biakpiakna bangteng sep tak ciangin ah eite in gupna ngah a, Topa in biakpiakna ei a ding bangteng gel a cihte Thuciam Lui pan ento leng ka ut a. A diakdiakin ah sisan tawh kithoihna pen Lai Siangtho sungah nam li in kimu thei hi. Sisan tawh kithoihna. A masa penpen sisan tawh kithoihna nam khatna pen Piancil a lian 3 a neu 21 sung i et tak ciangin ah, hih laitakah mimal kithoihna in ah Topa'n sisan na zang hi. Mimal kithoihna. Mimal kithoihna i cih tak ciangin ah, Adam le Eva pen huan sungah hong mawh tak ciangin ah, Pasian in ah bang ci, savun tawh amaute tun hi ci. Savun tawh amaute tun hi ci. Tuni in ah ganhing si a luang lo, gan kilo go lopi in ah savun cih bang om thei lo ahih manin ah, Pasian in Adam le Eva a mawh tak ciangin ah, amaute a sel nadingin gangawhna Topa in ah, gangawhna tawh thoihna, sisan luanna a masa penpen Topa in na zang hi. Lai Siangtho sungah tua pen mimal a kithoihna hi. Pasian in ah Adam pen a malin na thoih, Eva pen a malin na thoih, a nih uh a tuamkhawm ci lo, khat tuak a tuam ahi ve Topa in. Halleluiah. Topa in savun khat tuak tawh sel ahi ve, tuam ahi ve. A mimal a Topa in gum ngiat e. Amau gel pen tuamkhawm in selkhawm ci peuhmah lo. A mal a mal ngiat a Topa in amaute thoih in, amaute sisan tawh amaute tankhia in, tua tawh ganvun tawh Topa in amaute na sel hi. Tua pen a masa penpen kithoihna hi a, mimal a Topa in ah kithoihna, mimal a Topa in ah i ketat nading sisan a na zatna tua kimu thei hi. A nihna ah bang kimu thei hiam cih leh, Paikhiatna lian 21, neu 21 panin ah 24-na. Paikhiatna lian 12, a neu 21 pan 24-na i et tak ciangin ah, innkuan buppi a kithoihna. Hih laitakah Paisan Pawi hun ding, Egypt gam pan Israel mite kipaisansak ta ding ahih manin, Topa in Paisan ne ding zan a tun ma-in ah, Israel mite a innkuan bupin bangci, no innkuan i kham ding tuute gante teel unla, ci ve maw. Na khamkhop ding uh a val ding hi lo ci ve. Na kham lian ding bek uh. Tua pen note adingin go unla, tua pen huan beel tawh huan cih bang hi lo ding. Mei tawh na hang ding uh a, tua khit tak ciangin ah a site pen puknah tawh na bangkil uh leh na bangtung zawlte na na zut ding uh hi. Tua in bang hiam cih leh na innkuan ciat uh a dingin Topa in hong kepna hi ding a, vantung mite zanin ah hong vak ding a, tua sisan a kitatna innkuante paisanin Egypt mite inn a lut ding a, tua zanin tacilte kithat ding hi. Tuni-in ah sisan tawh kithoihna a nihna bang hiam cih leh innkuan in Topa in hong kithoihsak. Vantung mite i gawh nading, thah nading pan Topa in hong honkhia. Mimal a masa, a nihna innkuan. Innkuan, innkuan ah Topa in ah nang le kei innkuan sungah gupna hong pia nuam, hong tankhia nuam, hong hon nuam ahi ve Topa in. Suahtakna hong pia nuam. Tua mah bangin Israel mite ettehsak in bang ci, Paisan Pawi ding tak ciangin ah tua tuu na go, tua na gangawlte uh pen a guh zong kikuaitan lo ding. Jesu etsakna lim ahih manin a guh zong kikuaitan lo ding. Ahi zong a sa pen bang ci, hang dingin ah paikawmsa, lungdamsa na nek ding uh ahi hi. Na innkuan kham bek uh hih un, a val hih kei un ci. Innkuan ading tuni-in ah i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Innkuan nuntakna, innkuan suahtak nading i ngaihsut mahmah ding thupi. Topa'n tua dinga amah in ah hong gum nuam, hong tan nuam, tua sepna Topa'n hong kal. A thumna ah bang hiam cih leh, Paikhiatna lian 30 sung ahi zongin, Siampi Laibu a lian 16 a neu 3 pan 34 i et tak ciangin ah, hih lai-ah bang hiam cih leh, minam bupa kithoihna. Minam buppi, Israel mi buppi ci hi ve. Na milip un, na mi bup un. Topa'n ah amaute pen mawhna a ban loh nading, amaute Pasian muhna a siangtho nading, hih minam buppi in Topa maipha a ngah nading ci-in ah, Topa'n minam bup aitanga kithoihna biakpiakna pia dingin ah Aaron pen tavuan pia hi ve. A gan na gawh zia ding na tua cih dinga, tua ciang na gawh dan tua cih dinga, a Israel mi bup a ding tua ciang na go dinga, tuate pen kithoihna amau a ding kitatkhiatna kithoihna suak ding hi. Minam bup aitanga sepna Aaron tungah a sep ding Topa'n ah a sep zia ding tampi tak hilh hi. Hih pen minam bupa kitatkhiatna hi. Tua teng khempeuh tanglai thuciam lui lai-in ah Pasian in kithoih zia ding suahtak nading hong gelsak ni-a mah, hong gelsak tactic theory ci mai ni maw, sep zia ding hi a. Ahi zong tua teng khempeuh tawh Topa maipha a mu zo om hia guai? Hih gan gawh ziahziahna tawh, gansi luang ziahziah, tuu le keelte go ziahziah, bawngte go ziahziah, ganhing sisan nisial a Topa maipha Aaron le siampi dangte in ah biakna tau tungah gan gogo, biakna halhal. Mite mawhmai den kei a ci hia guai? A mawhmai sunsun bangzah khan cia guai? A ni a khan om ei, a kal a khan om ei, a kha a khan om ei, a kum a khan om bek ei. Khantawn khan lo tuate in ah. Ahi zongin ah, mimal hong tan khin ta, innkuan hong tan khin ta, minam bup hong tan khin ta, thuciam lui lai-in ah kitatna gansite, tuusi, keelsi, bawngsite zong kitan ziahziah, khantawn ading khat mahmah zong a kimang om peuhmah lo. Hih thu teng khempeuh Pasian in a muh tak ciangin, aw, bangbang hi ta zongin ah, ka tate in ah kei hong tel lo, kei lam pan pial den kei, ka nget khempeuh a vekpi in sem tawntung zo lo uh ahih manin ci-in ah, denai Lai Siangtho simna tawh hong kiman kik dingin, Johan lian 1 a neu 29 ah bang ci hiam cih leh, Pasian in ah mi khempeuh, minam gen nawn lo, leitung mi khempeuh adingin tawntung pan tawntung kimang paisuak a, kithoihna adingin a Tapa Jesu ei adingin hong go hi. Tua sisan tawh minam hi lo, paunam khat hi lo, innkuan hi lo, mimal bek hi lo, leitung mi khempeuh adingin ah tatkhiatna hong pia hi ci. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni ei guai. I Pasian in ah mimal Adam le Eva tankhia, deih bang lo. Innkuan tankhia, Paisan pawi bawlpih, deih bang lo. Minam Israel mite tankhia, deih bang lo. Jesu hong pai leitungah Kana nupinu in bang ci, Topa, ka tanu hong damsak ve. Jesu in zong bang ci, minam lungsim na nei ciang ka laih dihdih mahmah. Kei no Kanaan mite ading pai peuhmah lo. Ka mi Israel mite ading pai. Tua bulphuh kingkeng lai e Jesu in. Ahi zong bang ci, Kanaan nupinu in, himah Topa, thei lua ing. Nong paina nak tel lua mahmah ing. Ahi zong khat om. En ve, mihaupa in maw, sabuai tungah an ne ziahziah in ah, tua an neng kia sabuai tungah kete leilak ah kesuak lai in, tua kia pen kuate in hamphat lo hiam cih leh, uite pai in ah ngah kha lai sam hi lo maw Topa, a cih tak ciangin ah Jesu lungsim sungah, aw, kei pen leitung mi buppi adinga pai hi ing ei, cih pen Pasian ahih manin, tel ahih manin, aw, na upna in na ta damsak ei. Halleluiah. Tuni in ah ka gen nop in bang hiam cih leh, Jesu hong pai in ah Gentile mite bulphuh kei, Israel mite a bulphuh tiuteu hi. Ahi zongin a na hong sep taktak ciangin ah leitung khempeuh huam, a beisa, tuhun, hong tung ding i tu i tate khang a dingin a kihuamin amah a si hi mawk hi. Halleluiah. Ama sihna in ah minam khat bek huam lo a, innkuan khat bek huam lo a, mimal khat bek huam lo a, tuate tuate ci huam lo in ah leitungah nuntakna a nei khempeuh, mihing khempeuh a huam le Jesu hong si ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah nang le kei hong huam tua sisan pen i nuntakna sungah i up ding bek hi in sam a, na upna le gupna na ngah nading pen tuni-in ah sanggamte nasep hong kal kei. Tua sem lecin gupna ngah ni teh, tua ci lecin gupna ngah ni teh, tua ci hi in gupna na ngah ding hong kal kei. I up ding bek Topa in hong kal in ah, na upna, ka upna, Topa in vantung gam tun nadingin ah a sang, a manpha hong sansak ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin i upna tawh vantung gam tung ding ahih manin ah, tuni-in ah na upna teci tawh na lahkhiat ma in ah, i sep ma sep ding i cih pen bang hiam cih leh Jesu up kiukiau ding ahi ve guai. Halleluiah. Na gamtatna tawh na lahkhiat ma in na sungah tua Jesu a nuntak ding tak thupi mahmah hi. Halleluiah. Tua pen na sep ding khat, na sep ma na neih ding ahi ve. Ka neih ding ahi ve. Upna i neih nak leh tua upna in ah gupkhiatna hong pia in, gupkhiatna na ngahna pen mite lakah teci na panna tua hang ahi ve. Ken gupna ka ngah khin hi, kei gupna hong kipia khin hi, kei pen ka gupna pen Pasian hong piak ahih manin ah ka gup ngahna pen vantung gam ka tunpih ding hi ci-a teci na pan ka panna pen tuni-in ah na sep ding, na sep ma i up kiukiau pen, tua pen Topa in hong kalna hi hi. Halleluiah. I sep ding pen tampi tak om thei inteh. Ahi zongin ah tuni-in i sep masak penpen ding bang hiam cih leh Topa maipha zongin ah Topa i up kiukiau ding a kitangsam penpen na hi hi. Tua mah bangin laitakah, dinai Lai Siangtho simna sungah, guai tua tuuno leipian ma pek pana a kiteel, a kigo ding tuuno ahih lam pen kua in genkhia hiam? Tua tuuno pen kua hiam cih i theih nadingin, denai Lai Siangtho simna hi. Johan a lian 1 neu 29na bang ci hiam leh, a zing ciangin Johan in ama kiangah Jesu hong pai muh ciangin, en un, leitung mawhna a lakhia ding Pasian tuuno hih lai-ah a hong pai hi, ci hi, ci. Jesu in kei pen Pasian tuuno hing ci-a pulak se lo ve. Ahi hangin ah Johan in bang ci, ama pulak tanga Pasian tuuno tangtawng pek pana gawh dinga a kiteel khinsa ahih lam pen Johan pulaksak ziau ve, teci pansak ziau. Jesu pen tui kiphum dinga hong pai ahi ve. Hong pai tak ciang Johan bang ci, teci na pansak, en vua uh, hih pa pen note mawhna puakhia ding tangtawng pek pana Pasian ah gawh dinga a teelsa tuuno hi ei, na theih ding un ci-a pulaksak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah nang Pasian tanu tapa na hihna pen nang na pulak kei zongin ah, na sep ma-in sep khat na neih a na up nak leh tua na upna pen mite in teci hong pansak ding ahi ve. Halleluiah. Mite in teci hong pansak ding ahi ve. Hua nu hua pa pen piangthak mahmah hi. Hia nu hua pa pen Pasian tanu taktak hi. En ve vua, a nuntakna pan kilang hi lo maw? A gamtatna kilang hi lo maw? Mite teci pansakna pen nang pan kul lo a, a lian mahmah teci panna Topan suaksak ding hi. Halleluiah. Tua pen Jesu i nuntak zia ahi ve. Aman gengen lo. Kei Pasian tuuno hi ngei ci-a awng kawikawi se lo. Johan in teci pansak hi. Halleluiah. Tuni-in ah nang le kei teci pan ding pen a om kei na sa phial zo in ah, na upna tawh nungta peuh lecin nang a ding teci pang nuam mi kituh ding hi. A zomah bang hiam cih leh, hih Pasian tuuno pen bang hun hong kilang hiam i cih tak ciang Lai Siangtho simna mah hi. Peter sunga i gen mah tawh, tuhun tak ciangin ah a Jesu mahmah in hun nunung tak ciangin ah amah Pasian ahihna tawh singlamteh tungah a kigawh a thawhkikna tawh Pasian tuuno ahihna hong kilangkhiasak mawk e. A kigo ding cih sehsa ahihna pen aman a gen loh hang, si in thokik mawk ahih ciang Pasian tuuno taktak ahihna kilang sitset mah tawh, kankuat theih loh ding, mawhsak theih loh ding. Tua pen Pasian tuuno ahihna a kilahkhiatna hi. Tua bek tham lo in ah Pasian tuuno pen bang hun in hong kilangkhia hiam cih i theih nadingin ah, Peter masa lian 1 neu 20na sung bang ci hiam cih leh, Pasian in hih bang dingin leitung pian ma pekin Khrist a teelsa hi a, note a hong khualna in tuhun nunung ciangin Pasian in note kiangah amah hong lakkhia pan ahi hi. Hun nunung tak ciangin cih tak, Jesu leitungah hong kum tak ciangah Pasian a selsim, ama tuuno eite hong honkhia dinga a koih khinkhiat, a ipcip kum tampi, kum tul tampi a ipcip pen Jesu in ah singlamteh tungah si-in a thawhkik tak ciang Pasian in tua tawh hun nunung ciang amah tuuno ahihna hong lakkhia hi ci hi. Halleluiah. Tuuno taktak. I gensa mah banah Adam-te a dinah kithoihna om khin ei. Innkuan a dinah tuuno tawh Paisan pawi a ding kithoihna om khin ei. Israel mibup Sinai mualbul sung tengah Pasian maipha muh theih ding kithoihna om zihziah ei. Tuate in Topa lungkimsak peuhmah lo e. Tua kithoihna inah a tawntung mang zo lo. Ahi zong a tawntung a kimang ding pen Pa inah tuuno hong lahkhiatna pen thuciam thak tak ciang tuuno hong lakkhia pan. Hong lahkhiatna pen tuni ciang dong pen khatvei sih kik kul cin Lai Siangtho in gen nawn lo. Khatvei sihna tawh tawntung pan tawntung kimang paisuak dinah Topa in amah hong pia hi ci. Halleluiah. A kimang paisuak ding Topa in ei a dinah kithoihna hong bawlsakna tua hi. Tua pen tuni sanggamte i nuntakna sungah a thupi mahmah ding ngaihsut ding bang hiam cihleh, i sep ding a masa pen kinunut thei a, a nunung peuh kimasak thei mawkmawk hi. Pawlkhatte pen biakpiakna sungah kihel, kihel, kihel inah, praise and worship sung khawng pai inah, na khat pawi simna khat peuhpeuh hihna khat peuh kihel a laih ciangah a piangthak kisa kha uh e. Tei lel, siam lel ahih cianga, pawlpi sung khawng kilimzat mahmah kha ahih cianga, a piangthak a kisa kha mi tampi tak om thei mawkmawk ahi ve. Tuate in a sep masak ding pen a nunung uh ahi ve. Sia Do Khup in bang ci hiam cih leh, i crusade bawlna khawngah pastor khawng kum 30 ka sem khin uh ci-in ah hong piangthak san mawk a cih dan a maw. Pastor sep zawh kum 30 bang pha kei ta, gupkhiatna kitel thei lo. Dena i ci ahi, Lai Siangtho sang kai in ah piangthak kisa kha. Ahih kei leh amah pen talent nei mahmah in ah, tua tawh pawlpi in zang toto kha ahih ciangah amah pen kizang to suak in sia khawng ngah kha ahih ciangah a piangthak kisa kha e. Ahi zongin ah lungdamna thu, gupkhiatna thu kigen kigen, tua tak ciangah Jesu gumpa tanpa a san ding lam a na phawk lo na hi kha. Nungsan pan mawk ahih ciangah pastor pension la khin kei ta, ahi zong piangthak san pan ci om thei ahi ve. Tuni in tuate pen i sep ding pen a masa pen sem lo a, a kinunun hi tawntung hi. Tuni in ah i sep ding a masa bang hiam? Bang nunut ding, bang masa ding cih pen tuni in ah mimal khat ciat kidong leng uh hiam? A masa in i sep ding pen bang hiam cih leh Jesu up ding ahi hi. Halleluiah. Jesu up khit tak ciang tapidaw nuntakna teng zui pan ding a, i tapidaw nuntakna i bulphuh luat mahmah leh tua gamtat pha in vantung gam hong tun lo ding ahi hi. Jesu in vantung gam hong tun ding. Jakob sung bang ci a le guai? Gamtatna om lo upna na si hi a cih pen tapidaw nuntakna a gen hi in ah, Korin sungah Paul in bang ci? Vantung gam tun nading pen gamtat pha hi lo in ah upna bek tawh vantung gam kitung ding hi ci mawk ahi ve maw. Ahi ciang Paul le Jakob pen a kilehngat hi peuhmah lo in ah, amau i gen pen amau lampi tuak tawh khat in gupna thu khat gen, khat in ah tapidaw nuntakna thu a gen hi. Tua nuntakna sungah tapidaw nuntakna nei lua i hih manin ah a piangthak kha khawng i kisak khak leh na hi peuhmah lo a. Ahi zongin ah na pianthak khit tak ciangah, Jesu gumpa tanpa na san khit tak ciangah tapidaw nuntakna in hong zui ding na hi pan hi. Gamtat hoih lua, mite ading thupha lim bawl lua, mite it lua, pawlpi ah hong kinakzat lua, pawlpi ah na lian tampi tak sem, praise and worship ding kei, tuisuak kei, na sia lua. Ahi zongin ah na nuntakna sungah Jesu gumpa tanpa in a sang lopi khawng i hih khak leh tuni in ah i sep ding pen kinunut kha ding hi. I sep ding masak ding pen masak ding hi hang ci a gen nuam hi hang. Halleluiah. Tua hi peuhpeuh leh i masak ding masak peuhpeuh leng a nungzom ding pen Topa in ah hong sem toto ding, hong lawhcingsak semsem ding, hong muibunsak semsem ding, mite adingin ah thupha suak semsem ding, i sepna Topa in hong mazangsak semsem ding na hi lel ta hi. Halleluiah. Tua pen i sep masak ding, tuni in ah i tel ding cih gen nuam hi hang. I Lai Siangtho simna lut kik pak lehang, Johan 3:27na, Judas in tua a na nek khit phetin ama sungah Satan hong lut pah hi. Tua ahih manin Jesu in ama kiangah, na hih ding peuh hih pak in ci. Judah sungah, Judah siakah zo sungah Satan a teng bembam hi lo. I tel ding in ah, Satan pen tua gulkual thamkual a kual kei hi lo. A bubu hi lo. Ahi zongin ah amah pen Satan adingin sehsa phalsa ahih manin ah, a na nek uh tak ciangin ah ama sungah Satan nasepna kipan lian. Jesu in telpah i cin ah, sempah o, zekai nawn kei o, na hih ding peuhmah manlata hih in, a cih lian tak ciangin ah, an ne kim lai pusuak pah vingbeng amah zong. A sep ding a sem lian ahi ve. A sep ding sem. Siampite tawh va kimu. Jesu a mat zia ding uh va hilh. A pai nading a thunget ngei na ciang va hilh. Tua ci le uh cin tua ciang kiman thei ding, tua lai mun ah hong pai ding hi. Hilh siset. A sep ding sem. Tuni in ah i sungah Satan kual kei. Ahi zongin ah Satan ading hun i pia kha hiam? Satan mun i pia kha hiam? Satan in hong tenden kei peuhmah lo hi ei guai. Ahi hang nang le kei in hun i piak leh tua munah Satan na sem ding hi maw, Satan na sem ding hi. I nuntakna sungah na sep dingte na sep kei leh, na sep loh dingpi na sep khak leh, Judah siaka zoh bangin ah Satan mun a pia kha kisuak mawk ding hi. I nuntakna sungah Satan mun pia zaw ding maw, a Jesu adingin ah hun la zaw ding? I nuntakna sungah teel theih ding Topan tampi tak hong pia, i teel ding pen Satan ading mun piak sangin Jesu ading mun piak zawk ding Topan hong deih zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Peter masa a lian 1 a neu 48 pan 20 ding a, Lai Siangtho simna bangin siam seh, 20na hong en pak ziau dingin ah, Pasian in hih bang dingin leitung pian ma pekin Khrist a teelsa hi a, note a hong khualna in tu nunung ciangin Pasian in note kiangah amah hong lakkhia pan ahi hi. Hih laitakah Judah siaka zo in ah Jesu tungah na a sep theih nadingin ah Pasian in ah Satan tungah sepkhuan ding phalna pia in ah Jesu pen kize-et ding, kiman ding, kilehhek ding cih pen Pasian phalna ahi ve guai. Job tungah Topa phalna lopi tawh Satan in na sem lo hi. Jesu i a thuak ding khempeuh Pasian phalna lopi tawh Judah siaka zo zangin ah Satan na sem thei lo hi. Pasian in nang le kei i tuah dingte pen a theihsa hi a, phalna a neihna munah i tuah ding ahih manin ah Pasian kimawhsak thei lo hi. Ahi zong Pasian i mawhsak tangin ah Topa in ei adingin ah a lianzaw, a hoihzaw, muibut zawk nading Topan hong gelsak lam thei khinkhian mawk hi. Halleluiah. I damlohna khawng maw, Paul i cih mah banga Pasian hoihna i muh nading. Ahi na, Paul in ah ka sungah hong sundelh ling a cih pen pawlkhat ten definition tampi tak kipia in, pawlkhat ten a damlohna a mitvai zaw thei ding hi a cih zong tampi tak om thei. Tua ahih manin ah i damlohna, i hatlohna, i ginatlohna pen Pasian in tua mah tektek zangin nang adingin ah kitangsam hong sak penpen hi thei ding hi. Pasian phalna hi tua pen. Halleluiah. Topa phalna lopi tawh Satan hong mawksep lo hi. I sungah Satan teng bembam lo hi. Jesu a kimat ding Pasian phalna tawh Judah siaka zong na sem pan ahi ve. Job nuntakna sungah zetna a tuah ding Topan a phal tak ciang Job kizet thei pan hi. Tua ahih manin ah i sep ding bang hiam? Na masak ding bang hiam? Na nunut ding bang hiam? Ka sep ding bang hiam? Ka sep loh ding bang hiam? Cih pen tuni-in ah a tel ding Topan a telsiam ding mimal khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. I telsiam nak leh Topan tua tungtawnna hong sem leh i nuntakna, i nuntakna man nei ding hi. Thugentehna khat tawh hong khum nuam ing. Nidang lai-in ah Sen gamah khut siam mahmah, singsuih a siam mahmah, King a kici papi khat om hi ci hi ve. King a kici papi khat om in ah, tua hun lai-in ah amau Sen kum, Sente amau dynasty ukpi tawh a pai uh ahih ciang maw, amau ukpi tawh a ki-uk ahih ciangin, tua hun lai-ah ukpi a sem pen Lo a kici ukpipa hi in ah, amau Sen biakna pen tu ciang thei ven maw, Sente amau temple nei ven maw, amau Pasian biakbuk nei in. Tua pen amau tua biakbuk sungah dak a gol mahmah, dak a kikhai vilvel ahi ve. Dak kikhai maw. Tua dak khai nading pen kisam mahmah ahih manin ah, tua dak khai nading khutsiamte gei-ah kuan sui ding, tua khutsiamte kuan bawl ding ci-in ah hong om tak ciangin ah, khutsiamte in zong tua dak khuam ding pen va zong uh a, tua tawpna ah kua khutsiamna kizang hiam cih leh takah khing a kicipa i khutsiamna hong kizang inah hih dakkhuam ding pen a hoih penpen inah amah inah hong bawlin tua pen dakkhuam ding kikoih hi ci. Dakkhuam pen pathi pathi ci kei dihdih inah, khutsiam, letama siam lo mahmah i khing pen inah tua dakkhuam ding pen a etlawm mahmah ding, a kizepzia, a kihihzia, a suihzia na khempeuh, a mamzia, a tanzia, a letza miauh takinah hong bawl inah tua pen dakkhuam dingin hong phut inah hong hih tak ciangah mi khempeuh in hoihsa hi ci. Kumpipan zong hoihsa lua, tua dakkhuam pen nasia lua, hoih cih taka hoih hi ci ve, nasia lua, hoih lua ci lel ni. A tawpna ah hih zah taka dak kikhaina khuam a hoih theihna pen mi tampi takinah lamdang sa lua. Pawlkhatte banah ama khut tawh bawl hi kei inteh ci liang hi ci ve maw. Vantung mite bawl hi. Vantung mite in huh inteh ci nangawnah a ummawh liang om hi ci, nak hoih lua hi ci. Solid mahmah, etlawm mahmah. A tawptawp ciang tua pen a thu hong minthang, hong minthang, hong minthang, hong minthang semsem inah Sen gambupah minthanna kizel. Mi khempeuh in lamdangsa, siamsa lua, etlawmsa lua. Tua dakkhuam pen la sang mahmah, la mam mahmah, a kisuih dan la hoih mahmah, a kizep dan la, a kilbawl dan khempeuh etlawm ngiat. A pansuaite hoih ngiat hi ci. A tawpna tak cianginah kumpipa inah minthang lua, siamsa lua ci kumpipa inah sam inah, Khing aw, hih na dakkhuam bawl mawk pen hih zah taka hoih mawk a, hih zah taka minthang a, ahi pen nang na bang cih leh hih bang piang thei hiam ci-in interview, tulai bang hileh social media te interview hong tung hi ci. Kumpipan dotna dong hi ci. Aman a dawnna pen tam het lo hi ci ve. Hih bang na hoih khat a pian nadingin, hih bang na hoih khat ka sep theih nadingin, ka sep ma-in ken na ka sem khin hi ci. Ka sep, hih dakkhuam ka suih ma-in, ka bawl ma-in ken na sem khin ta ing. Ka sep masak pen bang hiam cih leh, a masa penpen ni sagih an ka tang hi ci. Ni sagih an tang ing. Sen hih mongte, phungzite an tanna pen gen zawh vet lo maw. Amau taya cin, taya thei tak ciangah gam sungah an ne vet lo a, tawzai lakah va pai uh a, tua taya cin uh ahi ve amau. Nasia taka maw. Hin tua hih Khing zong pen amah phungzite lak mah, ci mai ni dah, a Buddhist te ciangah aman tua ni sagih an ka tang ci. Ni thum sung pen, ka sep masak ni thum sung an ka tan pen bang hiam cih leh, mite gensiatna, mite hoih kei a cihna, ama nasep peuh gina kenteh a cihna khempeuh ni thum sungin an tanna tawh ka zo phot hi ci. Hong kigensia ding phamawh lo, siam keng ci ding phamawh lo, na khempeuh ni thum an tanna tawh ka zo phot hi ci. Ka sep masak ni thum. A ni li ni-ah, ni lina bang hiam cih leh, tun sem leng hong kipakta ding hiam cih ka ap hi. Ni nga, ni guk, ni sagih, a ni a banbana pai. Ni sagih ni-a sem. A ni nga, ni guk sungah bang hiam cih leh, gamlakah vakin ci mawk ahi ve. Gamlakah singkungte ka ban et kawikawi a, ka ban etna sungah hih khuam, hih pen khuamin sui leng a hoih diam cih pen ka et pheninah ka lungsim kha ah hong kilo a, a pongsan ding, a dak pen a dawn a kikhai inah a hoihzia, a etlawmzia, mite na muh tak ciang hoih teh ei cihzia khempeuh pen ka kha sungah hong kihilh ta hi ci. Ka sep dan ding khempeuh pen a ban a banin a singphungah ka din cianginah hong kihilh. Tua singkung hong kihilh penpen singkung zonginah gam sungah mun tampi takah ka vak hi ci mawk ahi ve. Singkung pen tampi tak khin ing ci. Singkung tampi tak en ing ci. Ahi hang tua bangah hong kilo, hong kihilh singkung pen ka ngah zawh nading baih lo hi ci. Tua in hun tampi tak ka bei a, Gamzapi tak ka khin a, singkung pen a tampi tak a tul a sim singkung ka khin hi ci. Ahi zongin ah hih ka suih singkung phung ka tun tak ciangin ka suih zia ding, a dak kikhai zia ding, ka bawl dan ding, a tan dan ding, a sing ka phuk dan ding khempeuh ka lungsim kha hong suak a, hong kilang a, tua pen ka theih ciang aw, hih singkung pen dak khai nadingin hoih pen hi cih ka tel ciang, singphuk ka kipan a, ka sui a, tua khit tak ciangin ah ka zem a, hih dak khuam piang thei pan hi. Tua ahih manin ah ken ka sep ma-in na lian ka sem masa hi. Ka lawhcinna pen nasep ka kipat ma-in na sem khin ing, tua hangin hih dak khuam hoih penpen a piang hi ci-in ah kumpipa gei gen hi ci. Tuni-in sanggamte, nu le pate, i nuntakna sungah Pasian in leitungah na hoih sem dingin hong gel a, a gelna sungah Satan in langpan khin a, a gelna sungah na hoih a pian nading tampi tak kikhaktanin mihing bawl a, mihingte a hoih penpen ding a bawl ni, ni sagih ni-in tawlnga in a bawlsa khempeuh en in ah hoih lua ci-in khum napi-in, a vekpi in a hoih loh nadingin Satan in zangkawi kei, khem kawmkawi a, ahi zong tua ma-in ah a siat ding tel khin ahih manin ah leitungah ei a dingin hong tan dingin gawh dingin Jesu pen aman sepsa koihsan na nei khinkhian mawk hi. Tuni-a na mawhmaina pen Pasian ahi biangbuan gel lo hi. Topa in tup le tup mawhthuai in ah Topa in na sem lo hi. Topa in ah zan ni nang mawh, tuni-a pen na tatkhiat nading, zingciang tatkhiat nading pen Jesu tun la biangbuang in va pai o ci lo hi. Topa in tuni-a na mawhna hong tatkhiat nadingin ah tangtawng pek panin ah a sep ding gelsan a neih manin tuni-in nang le kei in mawhmaina a ngah hi a, Jesu in i mawhna pan ah hong tatkhiat nadingin ah tangtawng pek pan a kiko ding tuuno ci-in tel khin hong pai ahih manin ah ama adingin Gethsemane huan sungah, Pa aw, ka dawn ding hih hai tawh hong kipalhsan a cihte hangin ah Topa, nangma deihna bang hi ta hen a cih theihna tuni-in tangtawng pek pan a kiko ding tuuno ahih manin ah a kisem ding pen a kisep ma-in sepsa in na om khin ahih man tuni-in nang le kei suahtakna i ngahna, i khomunte, i nekkhawmte tuni-in i zatkhopna, tuni-in Pasian sabuai i umkhop theihna, Topa tawh ankuang i umkhop theihna pen tangtawng pek pan sep dinga a kisem khin a kigelsin tuni-in ah a banbana Topa in hong sepsak mawhmaina i ngahna ahih manin tuni-in na khatpeuh na up ding, na san ding, na nuntak zia ding pen na sep ma-in na hoih semkhol in cih tawh a kihanthawn hi hang. I genna uh i sunsun Topa in thupha hong pia henla, a za ngaite in Topa in kilamthakna le ama hoihna i muhna hong suaksak ta hen. Praise and worship te hong kahto in phatna la sa in tua khit tak ciangin ah tuni a ding thupha piakna tawh i hunte khak ding hi hang.